Baik, kita lanjutkan kembali pembahasan kita. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullah ta'ala fi hadzal kitab. Qala Abu Bakrin As-Siddiq radhiyallahu anhu. Telah berkata Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Ma min abdin razaqahullahu asyra khisalin illa wa qad naja minal afat wal ahad kulliha. Tidak semata-mata, kata Sayyidina Abu Bakar Siddiq, bahwasanya ada seorang hamba yang Allah berikan rizki 10 perkara ini. Jadi tidak semata-mata orang yang diberikan rizki oleh Allah 10 perkara ini. Illa wa qad naza minal afat wal ahad kulliha. Kecuali ia akan selamat dari segala mara bahaya dan dia akan selamat daripada penyakit semuanya. Wa sara fi darajatil muqarrabin, dan dia akan dimasukkan daripada orang-orang yang mendapatkan derajat muqarrabin minallahi ta'ala, daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi muqarrabin itu adalah derajat-derajat orang-orang itu yang sangat dekat dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa nala darajatal muttaqin ay alladziina taraku syahawatin nafsi wastanabul manhiyat. Dan kemudian dia akan menjaga terhadap derajat muttaqin, yaitu orang-orang yang bisa mencegah dirinya daripada hawa nafsu dan daripada perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kalau kita dapat 10 nikmat dari Allah ini, 10 perkara ini kita dapat nih, pokoknya jadi orang keren aja. Jadi nggak pernah ngerasain sakit, nggak pernah ngerasain mara bahaya, pokoknya mantep aja ajib nih orang, keren. Awaluha sidqun daimun ma'hu qalbun qani'un ayradin bil kismati fasidqul lisani awalus sa'ad man qala sidquhu qala sadiqu. Yang pertama, sidqun daimun ma'ahu qalbun qani'un. Yang pertama, orang yang diberikan rizki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dalam dirinya, sidqun daimun, menjadi orang yang selalu jujur selamanya. Jadi orang yang jujur. Jadi orang jujur itu merupakan rezeki dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ma'ahu qalbun qani'un. Jadi sifat jujur selamanya yang ada dalam dirinya, yang diikuti bersamaan dengan qalbun qani'un, yaitu hati yang qona'. Ini kalau kita dapat yang pertama ini, nggak pernah akan ngerasain bahaya dan nggak akan ngerasain penyakit. Airadin bil kismati, artinya qona itu redo dengan pemberian dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dikasih sakit kepala nggak ngerasain sakit. Kenapa? Karena dia jujur, dia tahu. Dengan hati yang qona'ah dia tahu bahwa rasa sakit ini dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi dia nggak bikin sakit. Dia walaupun kepalanya sakit, tapi di hati itu nggak sakit, enak aja hatinya. Orang dia tahu kok dikasih sakit ini merupakan pahala dari Allah. Dia tahu kok sakit ini yang Allah kasih. Allah sebagai Tuhan saya, Allah yang menciptakan saya. Allah mau kasih saya sakit, Allah mau kasih saya sehat, ya terserah Allah. Keren ini orang. Kenapa? Karena jujur. Kita loh setiap hari sumpah loh sama Allah. Cuma ya kita sering bohong. Makanya kadang kita ini sakit hati itu karena sering bohong. Mana? Kita sering sumpah sama Allah. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Bener nggak? Suka baca nggak itu doa kita? Suka baca nggak? Kalau kita sholat fardu aja sehari semalam, berarti baca itu sumpah berapa kali? Lima kali. Kalau sholat sunnahnya berapa kali, tergantung. Inna sholati, sesungguhnya sholatku, wa nusuki, ibadahku, wa mahyaya, hidupku, wa mamati, matiku, lillahi rabbil alamin, untuk Tuhanku, Tuhan semesta alam. Jadi orang hidup kita, mati kita, ibadah kita untuk Allah. Jadi ketika dikasih sakit, biasa saja. Makanya kita kalau belum ngerasain ini, ya kita belum keren, belum dapat yang rezeki ini belum dapat ini. Enggak ngerasain apa-apa. Kita pengen banget gitu, Masya Allah, kayak para wali ini, level udah wali dah. Pokoknya Lukman kalau ngerasain begini jadi wali dah, wali dah. Cuma jangan menjeduk, jangan, bahaya, takut telanjang doang ntar di sini. Bahaya, jangan. Mending kalau menjeduknya doang ke walinya, walinya kagak ada, menjeduk doang tuh. Bisa di sono di pertigaan dia ngampler baik bener dia, berbahaya sekali. Apalagi siang-siang penter begitu, jam 12 lagi panas-panas, keringat banyak, pada telanjang. Aduh, ridho sama Allah kita mah. Coba dikasih sakit, mau sakit pala, mau dikasih sakit mulut, gigi, sariawan, tetek bengek, dikasih ampek, kasih masuk angin, dikasih perut. Perut itu banyak penyakit tuh, ada lambung, ada usus, ada ginjal, ada paru, ada jantung, ada hati, liver ya. Terus udah kan sindrom lima. Apalagi tuh? Usus sudah tadi. Udah itu ya, ulu hati. Ulu hati gini juga dia makan emah gitu, kurang makan. Nah, bawah lagi ada kencing batu, bawah lagi asam urat, udah macem-macem dah. Terus apalagi itu, darah tinggi, terus kolesterol. Yang paling banyak kolesterol nih, paling banyak nih. Gojek kena kolesterolnya, gojek. Waduh, kita ini penyakit, tapi kalau dia udah dapat ini mah karena kedekatan dia dengan Allah, ini mah karena paham, karena zohir, karena batinnya sehat, ruhnya sehat, jadi zohirnya gak ngerasain sakit, udah biasa aja. Orang apa-apa orang. Kalau kita makan kacau, ya kan? Yang sakit johir, yang sakit di johir pala, yang enak apaan? Roh. Sama Allah ngamuk, udah minum obat gak usah ngamuk sama Allah. Berarti yang sakit udah bukan johir, yang sakit batin, rohani kita tuh udah sakit itu berarti rohani kita itu. Makanya kita yang dikasih sehat, alhamdulillah. Kita yang dikasih sakit juga alhamdulillah. Karena sebelum kita sakit, para nabi lebih dahulu ngerasain. Nabi Ayub kayak apa sakitnya, coba gorengan. Loh, belatung mau wudhu, itu ulat diambilin dulu, anuin tuh coba. Sekampung orang pada ogah sama dia, penggilanan. Akhirnya Nabi Ayub disuruh, Pak, disuruh pergi dari kampung. Orang penggilanan, orang diusir dari kampung. Cuman istrinya yang setia coba. Masya Allah. Bayangin kita kalau ada penyakit begitu, loh ujung baru guding begitu diledekin orang. Baru guding dong kita diledekin orang, betul? Iya, baru guding kita diledekin orang, baru ya Allah ya kali. Tapi Ayub udah ngerasa, waduh, udah, bahaya sakitnya. Tuh. Jadi kita kudu bener, jujur, selamanya kudu jujur. Jangan bohong gara-gara urusan dunia. Ini sekarang lebih banyak orang bohong gara-gara urusan dunia. Dunia orang pada goroh, sekarang mah pada bohong, pejabat pada goroh, Pertamina goro-goro goro-goro pada mogok. Untung gua mah gak naik motor, gua mah mau diboncengin. Enak juga itu namanya ya. Iya, orang pada waduh nyari-nyari duit, orang udah kapan tahu sekarang. Makanya dikasih musibah dikit langsung pada sakit. Enggak cuma zohir sakit, tapi batin sakit. Tapi kalau orang jujur mah biasa saja. Dikasih musibah dia paham dari Allah karena jujur. Akhirnya Allah kasih anugerah. Jangan goroh, jangan jangan goroh. Jangan jangan goroh. Qona'ah, ya Allah. Emang qona'ah mah gampang diucapin, susah dilakukan, direalisasikannya susah. Kita mah qona'ah qona'ah, baik di tetangga punya motor baru kita yang grendel. Benar. Qona'ah qona'ah, baik dan saudara seneng dikit kita yang kesel. Katanya qona'ah, ngajinya goroh kalau begitu mah. Kadang ada abang aja kan ada abang, nasibnya beda itu. Tapi kalau nggak paham qona'ah, bujuk bisa kusut tuh urusannya tuh. Antar murid, antar jamaah, hati-hati. Ya, kita semua sedang menuju kematian. Jangan macam-macam ya. Kita mah kudu terima Allah kasih begini, alhamdulillah. Makanya kudu senang jadi santri. Allah nak dikirim jadi santri, kudu bahagia, kudu qona'ah. Santri mah hidupnya untuk akhirat. Santri mah bikin rumah, apartemen, gedung yang gede buat di akhirat. Pengen punya mobil bukan lagi supercar, buraq. Supercar berapa kecepatannya? Buraq kilat cepet, wah luar biasa. Orang bikin segala gede-gede begitu bangunan, paling muat berapa orang? Kita masya Allah di surga mah masya Allah. Oh. Hati-hati, hati-hati. Kudu qona'ah, terima bagian kita jadi santri. Makanya santri mah kudu qona'ah, kalau nggak qona'ah ribet santri mah. Kudu nerima. Santri mah emang dia mah buat akhirat hidupnya. Emang disebut ngabdi, santri mah kan ngabdi, pelayan. Pelayan Nabi, kita mah pelayan wali. Pelayan Allah kita mah ya kudu redo hidupnya kayak orang-orang. Punya duit dikit, orang buat jalan-jalan, kita mah beda. Bikin investasi akhirat. Apalagi kita masih di cikal bakal nih ingin perubahan di kampung. Biarin orang agak peduli, bodo amat. Nulis sejarah. Tulis sejarah. Sejarah itu nggak bisa dibohongin. Kita ini para perintis. Dari zaman dulu Wali Songo, mau kenapa kita selalu kenal mereka? Karena memang mereka tuh sebagai perintis-perintis, pejuang-pejuang dulu, selalu dalam sejarah tuh orang-orang yang gak ikut-ikutan berjuang ada nggak di tulisan sejarah? Kagak ada. Kita pun begitu. Ibu-ibu, nih umur apalagi udah mau gocap ya, apalagi udah lewat gocap, apalagi udah ada yang 60 ya, apalagi udah 63 ya, udah bentaran lagi cuman ya pakai jangan, kata-kata pakai dijualin pakai jangan, gua kedet juga tuh. Yang 63 udah ada warning, apalagi udah 64 ya, mulai tinggal kedet doang lah. Oh, pakai jangan-jangan, orang Nabi 63 lah, kita udah 64 udah bonus setahun, 65 bonus 2 tahun, umur 70 bonus 7 tahun, lalu kok 80 mas mau bonus bae mah mantan PA kagak tahu rasa bersyukur. Gigi udah habis, jogging udah agak pantas, pakai udah yang pantas. Iya, udah yang pantas lah. Nenek-nenek mau pakai jilbab zaman sekarang udah orang pakai sekali. Nenek-nenek pakai parfum udah agak pantas, nenek-nenek pakai lipen udah agak pantas, pakai bedak udah kagak, pakai legging udah kagak, udah pantas-pantasnya. Mau pakai kayak apa juga, mau ke pasar malam udah pantas, mau pakai giwang cakapan dikit, mau pakai gak pakai jam udah pantas. Nenek-nenek yang pantas mah kudu dibungkus pakai kain itu pantasnya mah. Lah, sekarang mau makan, diajakin makan enak, zaman sekarang udah kagak doyan. Nah, itu tiap hari kan di Indomie, kalau lagi jengker makan sayur asem jadi kagak doyan, asam urat. Udah makan keripik emping udah kagak makan. Dibikin itu apa tuh namanya? Dibikin apa tuh, tape uli, orang makan, giginya udah kagak bisa dia kompromi. Mau makan yang pedas-pedas, usus udah kagak bisa dia kompromi. Mau minum yang dingin-dingin udah kagak kena. Minumnya udah air putih, nasi, air putih, nasi. Itu juga saya selalu bening. Lah, hidup begitu mah enak? Kagak enak lah, masih bertahan di dunia mah bangetan PA. Udah cepet-cepet pindah alam aja. Nah, sebelum berangkat ke sono, siapin dulu alat-alatnya, rumah siapin di sono, kendaraan siapin di sono, temennya siapin di sono. Bagaimana caranya? Qonaah. Dunia mah biasa aja. Yang penting akhirat. Dunia kok boleh susah, akhirat mah kok jangan nyampe susah. Alhamdulillah kalau memang di dunia gua senang. Kalau mau pengen jadi orang keren, ada Tuan Syekh Abdul Qadir Jailani. Ini kan kalau konangan terbagi-bagi Allah ya. Cuma kalau Tuan Syekh Abdul Qadir, karena beliau mah kaya raya, karena doanya. Doanya bagaimana? Mungkin silakan kalau berdoa, silakan. Saya juga berdoa begitu sebenarnya mah. Apa doanya? Ya Allah, ya Tuhanku, jadikanlah hamba orang yang Kau titipkan untuk memberikan rezeki kepada orang lain, kepada hambamu. Ya Allah, jadikanlah hamba daripada hambamu yang Engkau titipkan rezeki untuk Engkau bagikan kepada hambamu. Berarti namanya kalau begitu apa namanya? Kaya, tapi kayanya ini untuk membagikan rezeki, bukan untuk yang macam-macam. Kadang kita minta kaya kan buat belagu-laguan, betul. Kadang jangankan orang lain, tetangga lah, saudara yang susah orang hidup, betul. Itu kita lagi sebuah kalau giliran susah saudara dicari, giliran senang dia lupa, kan begitu kita mah jelek. Jangan begitu. Minta rezeki yang halal, yang barokah. Silakan minta ke Tuhan Syekh Abdul Qadir Jailani, "Ya Allah, jadikanlah aku sebagai wasilah untuk memberikan rezekimu kepada hamba." Udah ketoran, jadi cuma nampung doang, kagak munyain lagi. Itu punya kan mendek, lama-lama lumputan itu orang. Coba kalau dia, karena dia buat tempat penampungan doang, salurin ya bersih terus. Paham kira-kira? Nah, kemudian فصدق اللسان أول السعادة, dan adapun bagus lisan, bagus omongan, yaitu pertama kemuliaan. Jadi bagus jujur kita sama orang, jangan jahat, jangan begono begini sama orang, jagain bacot nih. Jangan ngehina orang, jangan gibah, jangan begono begini. Apalagi keluarga sendiri. Orang kalau udah keluarga sendiri digibahin, orang lain pasti bakal jadi bahan gibahan juga. Jadi Anda perlu nakar begini. Kalau ada punya tetangga, saudara nih, ngegibahin kita, itu orang udah pasti bakal jahat kepada orang lain. Kenapa? Karena kepada saudaranya yang jahat, apalagi kepada orang lain. Kepada tetangga aja jahat, apalagi sama orang lain. Begitu. Jadi hati-hati, lihatin diri kita, ngaca diri, ngaca. Saya pun selalu begitu. Makanya lebih baik kita dijahatin orang, jangan sampai kita ngejahatin orang. Lebih baik kita diomongin orang, jangan sampai kita ngomongin orang. Orang. Jadiin pelajaran, dicubit gak enak, jangan nyubit. Betul begitu, betul. Diledekin sama orang enak nggak? Nggak enak, makanya jangan suka ngeledekin. Direndahin orang enak kagak? Kagak enak, jangan suka ngerendahin. Dipuji orang enak nggak? Muji orang. Dibagi duit sama orang enak nggak? Bagi duit orang enak. Emang begitu. Jadi sesuatu hal itu kita lihat dulu. Itu keren. Jadi benar itu dalam lisan itu, ucapan itu awal segala kemuliaan. من قل صدقه قل صديقه. Barang siapa yang sedikit jujurnya, maka sedikit temannya. Lagi teman sampai mau begal orang goro. Betul? Iya, mau ngapain yang begitu? Jangan, jujur-jujur sama teman. Baik sama teman. Jangan aneh-aneh, apalagi toksik. Jangannya sama temen girang butuhnya doang. Girang kagak butuh, kagak kagak butuh, tinggal girang butuh sama teman, girang teman butuh, ngilang. Jangan, kudu gantian, saling simbiosis mutualisme harus begitu. Kita butuh orang, ditolongin. Giliran orang minta tolong sama kita, kita tolongin. Ini makanya kita maunya doang. Giliran orang minta tolong, kita tolongin. Giliran kita kesana minta tolong sama orang, maksa-maksa. Orang keren kalau begitu. Jadi yang pertama, kalau kita ingin mendapatkan status orang siddiqin, orang yang selalu bahagia adalah orang yang selalu benar, selalu jujur, disertai dengan hati yang qona'ah, merasa cukup. Yang kedua, watsani shabrun kamilun ma'ahu syukrun daimun. Yang kedua, kata Sayyidina Abu Bakar Siddiq, orang dikasih rizki, rizki oleh Allah ini mah, rizki ini mah nggak semua orang bisa begini. Apa? Diberikan kesabaran yang sempurna, ma'ahu syukrun daimun, yang disertai dengan syukur yang selamanya. Bersyukur. Sabar. Sabar itu kan gampang diomongin, susah dijalanin. Bener ya? Ya Allah, kita pengen duit belum dikasih, ngamuk sama Allah. Saya tanya, selama ini dari mulai hidup sampai jadi zaman balig gak balig. Selama ini pernah gak Allah ninggalin kita? Hmm? Jawab yang jujur. Selama ini, selama mulai kita balig, tahu, ingat di otak, ingat, pernah gak Allah ninggalin kita? Pernah gak Allah ninggalin kita? Enggak pernah. Bahkan kita ninggalin Allah, Allah selalu ada buat kita. Allah selalu memperhatikan kita walaupun kita sama Allah melawan. Disuruh sholat, kagak sholat, tetap Allah kasih rezeki kita mah. Dikasih makan. Lah, kita sama anak kita bandel, bujuk besok bisa pernah 2 hari makan. Bayangin coba kita sama Allah masih selalu. Makanya kita kalau dikasih sesuatu oleh Allah, perkara-perkara yang kagak enak, tolong sabar yang disertai dengan syukur. Laki bini, ayo deh kita main pelan-pelan dulu ya, jangan yang berat-berat. Laki bini, selama ini bini kita, Deng, yuk, ayo semuanya nih, om tolong aja. Yang di luar masuk. Bini kita selama ini kalau dihitung-hitung banyak berbuat jahatnya, banyak berbuat baiknya buat kita. Jawab. Pasti banyak buat baiknya. Lebih banyak nyenengin atau banyak ngeselin? Nyenengin. Lebih banyak nyebelin apa banyak ngehiburnya? Lebih banyak ngebantuin, ngeringanin, apa banyak nyusahin? Lah, nyenengin. Berarti porsinya kalau kita anggap ini antara manfaat dan madorotnya, madorot 20%, manfaat 80%. Kalau lagi rada kurang-kurang tapi anu, sabarin. Kenapa? Bersyukur. Jawab ibu-ibu, laki kita selama ini lebih banyak nyebelinnya, apa lebih banyak nyenenginnya? Nggak apa-apa, yang udah menikah juga orang jawab baik. Oh, iya. Untung udah dipanggil. Lah coba, ayo. Bini laki kita, lah kan ini mah jangan sehari doang. Emang kan kalau perempuan kan parah. Kalau perempuan ini mohon maaf, kadang memang sedikit bersyukurnya. Artinya laki mau yang bikin baik, sama dikit, buset. Yang diingat kejelekannya, kebaikannya lupa, hilang, amnesia. Itu yang salah yang diingat, yang salahnya yang diingat. Kebaikan yang ngelindungin kita, bikin waduh waduh itu dilupain. Jawab, selama ini. Laki kita kebanyakan bikin kita bahagia, apa bikin kita sengsara? Gue pernah parah banget ini. Bu, jawab. Ini kayak sedih bener hidup gue ya. Bahagia dong. Oh, gede banget. Jangan begitu. Iman kita nih tidak sempurna kalau nggak ada istri. Begitupun istri nggak sempurna kalau nggak ada laki. Nggak bisa lah bujuk lah salah ya, parah. Mau lu pemain kerok-kerokan lah, masuk angin kan. Kadang main kerok-kerokan, main pijit-pijitan yang begitu jangan dilupa-lupain lah. Mau lupa bikin rujak lah, yang begitu itu jangan dilupain. Dengan satu kesalahan kecil ataupun kesalahan besar, lantas semuanya kita anggap nggak ada perbuatan baiknya, bahaya lah. Jangan begitu-begitu, ngeselin begitu, jengkel juga lelaki kita. Tanpa dia status kita kagak ada. Hei, lah bujuk. Ya kan kadang-kadang PA-nya kita kan kadang membandingin laki kita sama orang lain. Mau ini kita mau artis. Iya, bujuk repot, Pong. Biar kebagian apa juga. Jangan. Sabar, sabar, karena kebanyakan baiknya. Lah, anak kita mau investasi siapa? Orang kita berdua. Lah jangan, jangan begitu sama kita, jangan, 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 bahaya. Jangan. Kalau nggak begitu kita nggak sabar. Orang berumah tangga kan cuma dua doang. Kalau nggak sabar, bubar. Lah, mau ngapain dong rumah tangga mah? Lah hidup, saya tanya, hidup ini apa di dunia? Pertarungan di dunia ini tempatnya masalah, panggungnya sandiwara, tempatnya main film, tempatnya main sinetron, sutradaranya Allah, pemerannya kita. Orang nyari bahagia di dunia masalah, kagak bakal ada. Kenapa? Allah gak pernah nyiptain alam dunia itu bahagia, tetapi untuk perjuangan. Perjuangan tujuannya biar Allah menjadikan kita ini orang-orang yang bersabar. Di dunia kalau kagak sabar, modar. Emang bener. Rumah tangga kalau kagak sabar bubar. Di dunia kalau kagak sabar, lah modar. Lah berapa banyak orang pada bujuk besok? Lah banyak orang mohon maaf, ini mohon maaf, ini mohon maaf. Lah banyak orang bersakit kuning. Ya artinya mohon maaf, udah beban udah kagak kuat, gue ini udah kagak kuat, gue hidup kagak kuat, kagak kuat, kagak kuat. Dia udah ngapain? Lah bunuh diri. Astagfirullahaladzim. Syukur Allah ngasih kita rezeki banyak banget udah ya Allah. Makanya saya mohon maaf, saya emang ada orang mandang doa bagaimana tentang rezeki lah, buset, gue mah satu pun dari dulu kagak pernah Allah kagak ngasih semua, ngasih semuanya, nggak ada yang Allah nggak kasih. Loh, kok bisa begitu? Karena kebandingan kita begini, orang gue bikin salah sama Allah aja, gue bikin salah sama Allah bisa dikasih rezeki kok. Dari zaman saya kecil, di zaman kagak ngaji, jadi zaman kagak ngaji nih, kita kan dosa kagak ngaji kan? Dosa kagak ngaji? Gak dosa. Masih Allah masih makan, kita masih kenyang, tidur enak, ngimpi lagi, beri ketawa-ketawa, masih bisa main bola bogo begini, masih bercanda-bercanda, bikin dosa masih ketawa-tawa kita, tetap dikasih rezeki sama Allah. Lah terus sekarang kita udah ibadah sama Allah, udah kembali ke jalan Allah yang lurus, lah bujuk double dong pahalanya. Satu, pahala berupa urusan dunia kita dibikin mudah oleh Allah, mana makan ada terus. Ngopi, apalagi dulu masih belum merokok. Sekarang ngerokok, tambah nikmat itu. Syukur. Lah kan banyak lah bujuk. Yang biasa merokok ente kagak ngerokok, habis kita di Cina ente. Kita ini dikasih nikmat nambah don. Ya Allah ya kalimen. Ngapa begini-begini belo? Ngantuk dia. Mana bukti nikmat? Mohon maaf. Mohon maaf. Lah kita ngaji nih, ngaji udah berapa tahun? Belum bisa 12 tahun, berapa 12 tahun kita ngaji nih. Sampai 20 tahun ngaji. Nikmat kita di pengajian makin bertambah. Saya tanya tiap pengajian ini makanan berubah kagak itu? Lah berubah. Lah di rumah dewek mah belum tentu kita makan makan begini nih, apa nih kue mau hijau-hijau begini nih. Kue bahasa apa itu? Lah belum tentu kita dapetin. Belum tentu kita dapetin. Lah bujuk yang begitu jangan suka kita remehin. Itu rezeki dari Allah itu. Lah kudu kita syukurin. Lah kita bujuk dalam mantep banget kita ini. Jangan, jangan, ya Allah ya kali. Ya masa ini ngomong dari diri saya dewek, ini mah ngajarin diri saya, ini mah saya. Kudu banyak bersyukur kita. Makanya saya punya rezeki karena makin bersyukur saya mau punya rezeki buat gedein pondok saya mau terus saya tanya ke langit ntar liatin baik. Iya ibu-ibu kalau mau pusing-pusing mau ke langit, udah sarang tawon baik. Ntar di atas saya pengen nanam pohon tuan, pohon duren. Lah iya, mau nanam pohon duren, pohon dalam pohon duren, pohon semangka, pohon duku, pohon cerme. Apa namanya ya? Oh iya, cak ide bagus tuh. Pohon kelapa, cuman pohon kelapa saya pohon kelapa bukan kayak orang-orang bukan, saya warnanya pink. Pohon kelapa yang kayak di Vietnam. Itu rasanya udah kayak teh sosro. Lah bujuk, lah bener, lah kagak percaya ini mah kita punya inisiatif. Oh iya, oh makin bersyukur kita. Artinya makin bebeneran kita kepada agama, makin bebeneran kita menuju Allah Subhanahu wa Ta'ala. Urusan dunia mah ya sabar dulu. Sabar dulu. Kenapa sabar? Karena tadi kita diberikan anugerah ya Allah rezeki yang banyak. Akhirnya sabar ini pun bisa terkendali dengan rasa syukur yang Allah berikan kepada kita itu. Kalau bukan karena Allah yang berikan rasa syukur kepada kita, kita nggak akan bisa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayo kita bikinin enak. Ibu-ibu ngaji, makanya saya pesan sama kalian. Kalau kita lagi ngaji jangan kiri kanan, jangan. Fokus bae sama diri kita lagi baca maulid, bayangin Abah Guru Sekumpul, bayangin Habib Soleh Tanggol, bayangin Abu Bakar Gresik, bayangin Habib Ali, bayangin Habib Ali tuh, bayangin Habib Anis, bayangin Rasulullah, bayangin. Jangan kiri kanan, jamaah mah mau dia dateng kek, mau dia dateng entar kek, mau kapan kek, biarin baik. Yang penting kitanya fokus. Lu kira kondangan, lu kagak nemuin temen, lu kira makan. Jawab, ini kondangan. Rombongan kita ada satu rombongan, satu bis. Satu bis. Kemudian rombongan yang bis kan isi 60 orang nih. 20 orang masuk duluan. Yang 40 orang masih kehambat sama biasa mau datang. Lah kita mau kondangan, saya tanya itu di depan prasmanan. Jawab yang jujur. Lu nyendok nasi apa nungguin temenan 40 orang? Ini mah jawab aja jujur sama kita, ini mah kita jawab. Jawab. Nyendok nasi, yang mana kita tinggal itu teman. Lantas kita langsung makan apa tungguin temen dulu? Oh, udah di piring, udah nyendok. Hah? Nyendok langsung udah hantem temen, taruh dia nih. Tuh, duit biarin kali udah makan ini, kita makan dulu penting mah kita. Yang landi belum makan ini, udah banyak makan, kelakuan kita itu. Kelakuan kita. Masya Allah, tuh kita matu. Makanya di dalam ngaji pun sama kayak kita tadi. Nih, karena kita makan duluan tuh enak, maka fokus makannya. Kalau kita nungguin orang, lihat nih, kagak fokus, agak enak makan juga. Oh, kita bawa temen datang. Lah, udah pada di sini, iya, mohon maaf. Dia lama banget nih. Udah Yang tunggu dari sono juga tadi jegorok dalam makan. Lu tunggu di sono lama banget. Iya, kampret, biasanya datang lu biasaan begini. Mereka lanjut makan, kita udah nah bae, udah nyantai. Kenapa? Perut udah kenyang. Ngaji pun begitu. Jamaah nih ada yang datang duluan, biarin, ada yang datang belakangan, biarin. Kita mau fokus baik. Kenapa? Konsentrasi yang kita butuhkan tuh konsentrasinya. Sirnya kita dapetin. Takutnya kalau kita terlalu ke kiri dan ke kanan, ngeliatin jamaah, khawatir kefokusan kita terganggu. Yun, ano yun? Sini. Dia jirak-jiluk bae dia ya. Kamu udah bener dah. Waktu kayak disambat dan tuh kan. Nah, hati-hati tuh, syukur. Sabar aja, sabar, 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 biarin. Rezeki kita gak kayak orang-orang. Biarin. Lah saya mau lah baba saya kan gak punya pesantren. Baba saya kan jadi ustaz. Emak gak jadi ustazah. Oh, nggak dikasih rezeki sama itu sama Allah, lah dikasih ke saya. Maka pun saya memuliakan orang tua saya sama begitu. Urusan duit ini urusan dunia. Kita belum kaya, belum bisa beli motor. Lah buktinya anak kita beli motor. Dulu zaman kita belum ada TV, orang tua kita belum ada TV. Lah sekarang udah bejibun anak kita, jangankan TV yang ada di situ, yang TV di bawah-bawah dia punya. Handphone, motor dong udah kayak ngejamur sekarang, dulu mah bojong. Lah bujuk ini kalau bukan nikmat apa? Ini semua rezeki dari Allah Subhanahu wa Taala. Dari orang tua nggak dapat, bisa dari anak itu. Nah, kalau sekarang kita belum dapat di para santri, lah ntar ada generasinya. Apakah ntar ketika kita jadi ustad, amin. Jadi kiai, amin. Ya kan kalau kali ini teman apa lo? Ima, Kiai. Ente ente main jadi MC meno di sono no. Di acara muktamar ulama sedunia ente. Amin. Amin. Iya, tak tahu berubah, Masya Allah. Kita kagak ada yang tahu, itu mah haknya Allah itu mah. Tugas kita mah menyiapkan diri kita. Lah, kita nggak ada yang tahu. Ente jalko hari ini begini lalu bisa aja ente dipanggil ke sekumpul, ente muterin dunia jadi munsyid. Ada mursyid, ada munsyid. Munsyid itu orang-orang yang membaca qasidah. Ada solis, solis itu orang yang membaca lantunan solawat. Nah, gelar kita kan punya keren. Gojal gelarnya kon Al-Karam wal Muhtaro, ya kan? Abuya, ya kan? Abuya tuh. Asyekh, Kiai Haji, Al-Alim, Al-Alam, Al-Munsyid. Lah, lu kayak apa? Mengapa Al-Munsyid? Karena memang bacanya mantep, bocok mulut dua bojok dah. Gelar kita berapa? Al-Munsyid semua. Ya Qori ya kagak. Mau ada Qori di sini kagak? Tapi kagak, apa kita Al-Munsyid. Yang kedua ada ilallah. Wih, wah, mantap. Wow, mantap tuh. Munsyid kok, tenang kok. Tenang, sekarang kita bukan siapa-siapa. Entar orang tua kita kita angkat martabatnya, amin. Lah sabar dulu, bersyukur. Yang penting kita udah nanam. Ini kita lagi pada nanam semuanya. Ibu-ibu semua lagi nanam. Lagi nanam semuanya kita sekarang. Lah bujuk tenang, tenang. Udah ngantuk itu Saprol. Saprol ngantuk saya busap. Enak makanya sabar, sabar syukurin, sabar syukurin. Apa lu jauh? Si Gujal bilang seneng dong botol ngeliat Saprol. CSD besok kan ledekin dia aja. Cari kalau kena buat bahagia besok lo, mau bahaya lo. Jadi nikmatin hari ini, duit belum dapet, lah bujuk lah, jangan lah bujuk. Ya ntar dulu, tenang dulu, ya santai dulu. Udah ada rezeki-rezeki yang lain, nikmatin dulu rezeki-rezeki yang lain. Yang belum ada, udah nyantai dulu, ntar nungguin sambil nikmatin, sabarin, ntar rezeki yang lain datang. Tenang aja. Yang penting surga nungguin kita, begitu. Lah enak, lah kita udah punya bis, lah tinggal nungguin nyampe doang. Tiket udah beli, tenang aja. Yang penting lu turun ke tengah jalan. Kalau turun ke tengah jalan ya kagak nyampe urusannya. Begitu. Jadi yang penting istiqomah. Bangsat rokoknya tuh MC ya kan, Brebes. Ya kan? Iya, pun tadi, waduh, ini waduh. Wih. Waduh, sabar, sabar, syukur ya Allah kita dapat rezeki dari Allah. Ya Allah ya Karim, men, ente rezeki ya Allah, men, kita rezeki dapat, men. Ente dunia internasional kenal ente. Di Ciledug orang kenal ente, di dunia internasional ente kenal ente, Malaysia. Itu Guru Wahab, itu siapa itu? Siapa? Pancing, Itu pancing. MC, kok dia terus itu MC-nya? Emang gak ada yang bisa yang lain? Ya kagak, emang apa, bosen nanti. Oh, gagah katanya, mantep, simanya luar biasa. Simak kita ini berbeda-beda, sirnya berbeda-beda, beda-beda sirnya beda-beda. Syukur kita ya Allah. Nih kita kalau dibukain hijab semua ini, mohon maaf nih. Ya Allah, ibu-ibu dibukain nih makom dari sholawat nih, dari baca maulid tiap malam minggu nih, daripada kosidah-kosidah kita memuji wal dibukain nih. Kalau bahasa orang nih ditunjukin kayak apa tuh zaman kemarin? Nganuin apa tuh yang di TikTok rame tuh? Cek hodang. Itu udah melilit-lilit gitu kayaknya tuh. Ya bahasanya kalau seandainya bisa ditunjukin, dilihatin. Oh, kagak mau pulang di sini baik. Makanya sekali tawadunya saya senang, no, ada bangku orang mau duduk, itu tawadunya itu bangku udah tinggi banget itu. Padahal saya mah begitu dengan sukarela lillahi ta'ala. Jangan kemarin si istri ngomong, "Ngapa itu ibu begini?" Kagak enak lah. Ngomong apa enak, sama-sama duduk sih. Ya kagak enak, kayaknya kesana kayaknya ono lebih tinggi. Kalau di sini kayaknya lebih begitu katanya. Lah bisa begitu, bukan begitu alasan tawadu. Lah tawadu, mangkok di situ udah nampak bersyukur, udah pasti keren. Jadi mau mati kapan aja surga bae, amin. Udah tenang bae, apalagi urusan duit ya. Gua mau tiap duit juga gua mau kesarang tahun sih. Lah ujung ngapain takut susah? Lah sekarang kita takut susah, lah bodoh. Lah kita punya duit untuk pembangunan sarang tawon, kita bikin istana sarang tawon. Lah terus nakutin kita kagak punya duit, lah bujuk. Kecuali kali yang agak pernah ngasih kali rada mikir, ketakutan pasti. Lah kalau kita mau bujuk, tar dulu buat susah, takut ntar dulu. Karena kita punya juga untuk kehidupan kita di akhirat. Entar nih no, Saprol ya kan, ente ciko gojal. Lah generasi dia begini, ntar lo tinggal enaknya doang sama botol. Makanya tolong, ada rezeki banget segala macam. Lah ntar anak-anak kita jadi nerusin ini mah. Kita mah saya pribadi nih nyiapin tempat buat mereka ke depannya, bukan buat saya. Istilah kata Bapak Uyu nih poinnya ini istilah kata kita lagi duren, lagi ada pohon duren. Kita mah kagak ngerasain, anak cucu kita ntar yang pada ngerasain, tapi pun sejarah tahu siapa yang nanem. Begitu. Ente kudu paham, kita lagi nanem ini. Paham ya? Mau yang mantep lu, Ciko. Mau yang mantep lu, Ciko tawa dua kan emang dan nih. Ngantuk mah, kayak ngantuk kan lu ya. Lu main burung baik. Ya. Suara, suara jaga, suara, suara jaga. Mulai besok mau saprol, besok punya saprol di sini nih. Punya yang udah yang bisa baca maulid. Pokoknya besok di sini nih. Di sini Gojal, ntar di sini si itu Ciko di sini nih. Ciko ntar nono saprol, siapa sih saprol lagi apa? Rapli, sono. Ntar lagi siapa? Ini siapa dia nih? Kalau dia bisa kagak lo? Lukman. Ah, siapa? Lukman. Lukman, MC internasional. Nah, ntar siapa tuh? Punya siapa punya kecil yang maulid. Buat mereka biasain belum? Begitu yang ngangkotnya emang buat mereka. Lah bukan buat kita, kita masih buka jalan doang. No jalan lu ke sono. Ntar kita udah pada mati, tinggal kipas-kipas doang. Kenapa? Pahala tiap hari dah dateng begitu. Udah mantep namanya. Namanya strategi marketing. Tapi untuk akhirat begitu, makanya syukur. Urusan dunia bukan ngomongin musibah, sabarin, tenang aja, tenang, tenang, puyeng-puyeng dikit, ya minum bodrek, kagak mempan antimo, kagak ini lagi apa obat tidur namanya? Hah? Apa tidur apa dah? Bukan ada tuh obat buat apa sih namanya tuh? Pokoknya merem dah, pokoknya minum antibiotik merem dah lo dah. Pokoknya apaan kek, pegel-pegel minum pil kita. Nah, Rapli lu bangun, udah bangun lo. Besok nanti di sini, kan butuh mau mantep ya kan. Gak, besok Sanjaya belum, kan itu pemimpinnya Sanjaya ya kan. Anjay. Buset, ketua gangster ya kan. Mantep dia kan. Iya, dia bakatnya emang dia mah sengaja di perdampuran dia mah. Kalau bahasa ilmu, ilmu Jackie Chan. Jadi kalau kepala suku itu nggak pernah nunjukin ke orang-orang. Cuma pada waktu datang masuk kemampuan dikeluarin begitu. Pokoknya kayak film Choy Umpat pokoknya begitu. Lah senang tahu begitu. Makanya biarin. Lah orang mau di sana pada berebutin murid. Antara ustad, antara menjelekan, nah kita bisa anteng mah enak. Anteng. Lah kita di sini enak. Usul berebutan jamaah. Antara ormas pada berantem. Kalau kita di sini enak anteng. Kenapa? Udah punya makom sendiri. Yang penting istiqomah. Begono begini begini orang pada ngeributin nasab, yang pada bogono pada beribet urusan beginilah. Aduh, puyeng pala. Kita begini baik. Kita mau siapapun juga, yang penting udah dapat makom. Kita ini sebagai pengikut abah guru, sekumpul udah pasti sorga mati mah. Udah cakep banget, udah tinggal bonus-bonusnya segala macem. Anak-anak kita ntar nih generasi kita yang pada ngelanjutin. Oh ntar lagi, gojol ntar lagi tahun besok udah kagak ada, makanya ntar Ciko gojol kirim ke sono udah nobrakan, iya kan? Iya, iya sono. Iya, dia pulang terus tahun sekali pulang udah dibuang di gua kan. Oh iya, emang begitu ntar loncatannya, begitu di sini udah begini udah ngejagain, begitu mainannya. Anak-anak kalian yang pada mondok, biar pada mondok, udah pada bangun pulang, jadi satu ntar rapi gitu udah pada mati, mereka yang pada nerusin. Kenapa? Karena ini pesantren punya kita. Jadiin ini sebagai alat investasi kita untuk mendapatkan pahala jariah. Sekarang udah kagak modern mikirin beli motor, beli mobil baru, sekarang udah kagak modern, udah ketinggalan zaman. Lah kagak punya motor banyak Grab. Betul. Grab ada yang mobil, ada yang motor, bahkan helikopter juga ada kalau untuk duitnya mah. Udah ada helikopter cuma masih di Amerika. Cuma kalau ente punya duitnya bisa telepon sekarang boleh dianterin. Jadi sekarang mah yang begitu-begitu udah jangan ya Allah kasih beli, cuma jangan dipikirin. Motor banyak no, sepeda listrik ada tinggal pakai doang. Yang penting balikin kalau harus pakai. Jangan lupa bayar. Lah kurang apa ente? Kalau masih ente pikir urusan dunia, terlalu bodoh menurut saya. Mau pakai Pajero, oh no ada no. Mau berapa di entek mau berapa ya no. Nanti nyamping duduknya sama siapin kresek buat muntah ya kan. Sama kipas dah begini kan. Lah bujuk hidup lah Allah kalau udah enak banget. Makanya santri-santri mah kenapa tolong sih. Masih ya jangan, kita mah jangan kayak orang-orang, jangan. Apa yang kita agak punya di sini? Dunia udah Allah kasih di sini. Udah Allah kasih semuanya di sini. Udah nikmat banget hidup. Tinggal lu mau nikmatin apa kagak? Udah. Tinggal lu mau syukur apa kagak? Beres sudah. Bentar lagi kalau nanam duren di atas. Tenang. Tahun depan panen duren kita bahasan. Tenang, maulid metik dewek, kagak usah beli, tenang aja. Kalau perlu orang Parung beli ke sini ntar. Beli apanya? Beli daunnya baik. Begitu, gagah. Bikin kita gembira, hibur diri kita. Kalau lagi ada masalah bagaimana hibur. Jangan dibikin sumpek. Cang lagi di Solo, Cang. Anggap aja Cang, Cang lagi di raja Cang, sekarang macam. Enak mana-mana didorong, enak. Kapan lagi kita dorong-dorong orang? Saya juga pernah dorong-dorong. Saya juga pernah dorong-dorong. Ada bocil parah. Apa begitu? Enak ya, jadi suges kitanya enak. Bahagia lah Allah lah, udah enak banget. Apalagi nenek-nenek udah enak banget. Poyon, lah umur udah 64, ente udah enak banget. Lah saya masih jauh umur segono. Lah Poyon mah tinggal walaupun besok mau maaf ya, Arya udah siap kemarin. Udah apal, udah ya sudah apal dia mah. Tabarok udah apal. Yakin nih, nih dengerin. Lah, dia udah siap, dia mau buat tawasul udah siap. Baca talqin oke. Yasin, Tabarok, Waqiah, ya udah siap. Lo udah siap, tinggal pokoknya empuk berangkat pakai dalam. Lo udah eksekusi. Udah tenang. Lah, kita emang hidup ngapain? Lah, hidup yang paling kita takutin setelah mati sampai ngurusin. Di sekarang nih, mohon maaf, nih kita di kampung ada yang ngurusin, ada panti sosial. Ah, misalnya Presiden Prabowo sekarang nih, lah bisa didata loh. Makanya ntar kalau ente mau masuk ke Menteri Sosial, harus siapin ntar keluarga miskin. Ada itu nanti ntar apa namanya? Ada apa namanya? Ah, ada stiker gede tuh 4 meter ya kan. Lah enak di dunia masih sesunya kita negara ada negara. Lah ada lah sekarang manusia pernah jadi dikarungin, ditaruh di tempat panti sosial mau dikasih makan. Yang ribet itu di dunia akhirat ntar kita mati siapa yang mau nganuin? Siapa yang mau merhatiin? Siapa yang mau nolongin? Udah begini mancang, tenang cang. Cucu udah buset, tenang, ponakan begini, neraka bisa ditaruh dulu malaikat. Taruh dulu gegabah ente. Cucu ada yang begini, maju, udah tenang baik, investasi udah aman. Nyai, tenang. Tenang. Udah tenang aja, tenang hidup ini, syukurin, yang penting mah syukurin. Udah tuh, umur yang banyak ingetin tuh. Ntar lagi kau mati kapan ge, terserah. Yang penting mau surga ya Allah, begitu Boyun. Yang penting syariah lu ya, awas lu kalau lupa Yasin ya. Gua gamparin lu. Gua mau talqin, lu jadi inget talqin ya, jangan sampai gua lupa, ntar gua mati gua ditalqin ribet lagi. Talqinin. Mati gua mati, sholatin, sholatin baca maulid. Bacain maulid, ntar tenang. Yang penting sholat di sini. Sini gua baca maulid. Tenang di sini mah, langsung Habib Ali yang sono gua mantap pokoknya mah. Kalau di luar mah gua baca maulid, gua bisa dikomplain sama orang luar. Kata dia, wah, apa ini orang baca maulid sakit kuning ya, padahal dia sakit kuning dia ya kan, kagak tahu. Enak hidup mah. Ruya Nabi sallallahu alaihi wasallam qala afdalu iman as-sabr was-sama. Rawahu Ad-Dailami. Diriwayatkan sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, afdalul iman as-sabr was-sama. Adapun paling utama-utamanya iman kata Nabi, yang pertama sabar, yang kedua baik, dermawan. Udah ajib orang pada begini nih. Oh, keren nih orang, mantep ini orang. Pengen banget saya sebut sabar, sabar, sabar. Punya duit nih kagak betah di kantong, kagak betah. Maunya ngeluarin baik, maunya ngeluarin kagak betah. Kagak betah, apalagi di ATM tuh banyak. Pondok buta mesti pondok nih. Oh, nunggu lagi pada beli pasir, ono. Berapa kurangnya? Ya, aduh, coba jadi 2 kol kali. 2 kol yang berapa sih? Berapa sih harganya? Pasir? Hah? Berapa? Ya, 300 encer. Beli 10 kol. Oh, 3 juta encer banget. Orang betah, dia tentu orang betah. Kenapa bakal ditanyain tuh duit ntar? Lo bujuk orang yang imannya keren lo begitu. Kagak pura-pura buta. Ngapain no? Kucing pada gue pasir no. Oh iya, udah pergi. Pura-pura buta, jangan. Anuin. Oh mantap kalau begini mah. Orang kalau sabar yang kedua baik nih, baik nih. Bawain kue no. Pengajian begitu dah, jangan dulu kita ngaji udah pada bahagia ngaji. Udah pada makanan segala macam, dibaik, orang udah baik, udah mantep, orang udah baik. Pertahanin aja, pertahanin. Kalau kita udah baik, jagain kebaikan kita. Tinggal sabarnya doang kita belum. Sabar, pokoknya sabar aja, penting baik. Santri terutama nih, sabar. Ente kelas-kelas ente medio, ente kini, beng, yo, ente bong. Tedai, ujian ente gede-gede ente. Gede-gede, jadi kagak usah apa amat begini amat hidup kayaknya ya. Jangan begitu, PA. Emang lu emang orang keren yang kudu gede ujiannya. Orang kelas sarjana pengen masa pengen soal-soalan TK. Ente orang sarjana, maka yang disuruh nulisnya skripsi, crispy, crispy apa? Crispy, ya kan? Iya, begitu don. Lah, ente mah anak-anak kita mau baca soal tiap hari, dikasih cobaan yang gede lah wajar lah. Mengapa lah? Makomnya Nyai Saidah no emang anak cucu dikirim semua lah. Memang lo godaan gede banget. Gua udah yang ngomongin begini begini begini, wah, Bereron. Kenapa begitu? Karena memang begitulah ujiannya, layak sesuai dengan makomnya itu. Enak begitu. Jadi orang itu diuji sesuai dengan makomnya. Enak kita udah jangan puyeng-puyeng sama tetangga, sama saudara, jangan begono begini, jangan. Udah kita fokusin baik, fokusin jaga hati, jaga pikiran, fokus, fokus, fokus. Ya, fokus bikin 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 berbuat baik. Kalau kita nggak bisa berbuat baik sama orang, minimal jangan berbuat ya, jangan berbuat jahat. Udah diem baik, udah diem. Hidup mah simpel, walaupun ibadah dikit, yang penting jangan berbuat jahat sama orang. Dosa kita sama Allah terlalu banyak, sama orang jangan bikin jahat. Sama Allah kita banyak dosa masalahnya. Dah, baik baik begini begini. Nah, pertahanin. Gede-gede nih, musibah saya tahu. Ada yang begini dikasih masalah, begono begini. Emang begitu. Orang tahu. Untuk lu jadi wali ya, pong jadi wali. Bang, udah mati, tapi mati dulu ntar ente. Iya. Lah, kalau ente sekarang jadi wali, lah ntar ente, pusing masalahnya ente banyak banget ntar. Ntar lu kan minta ke ente minta air mulu ntar. Gang buntu penuh. Parkirannya ribet. Di sana parkiran di mana, Mang? Kagak ada parkirannya. Hah? Bus. Bus tuh nanti rumah cakep. Lu parah banget. Tuh kan udah zolim aja tuh main kusur. Lah, belum jadi wali udah sombong. Udah bahaya, udah batal jadi walinya dah. Tuh, bayangin coba. Kita ini ingin diberikan makom, tapi Allah melihat kita nih udah waktunya belum. Pengen dikasih rezeki yang kita harapin. Lah, Allah ngeliat dulu di kapasitas kitanya. Udah mampu apa belum? Dilihatin dulu kapasitas kita semuanya ini. Makanya teruslah bersabar dan untuk menjaga kualitas keistiqomahan kita terus berbagi walaupun sedikit. Mau dimanapun, tak ketemu manusia silver, ada orang ngamen, ada apa, pokoknya bagi. Kalau ke pasar, ada tukang parkir, jangan main berdebat, jangan. Gara-gara 2.000 berdebat, jangan. Jangan. Nggak usah itu tukang parkir kasihan, dia pada beli itu doang. Oh, ini sering ke pasar loh kan. Pasar mulai bolak-balik, lengser itu jalan lidik, Lembang, ya kan. Kalau ke sana tukang parkir, kasih goceng, ya kan. Udah busuk sekarang hampir gocapan lagi, ya kan. Waduh, balik lagi minta badannya, bang, 45.000 atau nggak apa-apa itu gocap pegang, tapi buat setahun nggak apa-apa lah. Begitu. Jadi ama hal yang terkecil-kecil pun kita sering lalai, sering terlalu perhitungan. Jangan terlalu perhitungan, terutama sama anak-anak kecil sekelas si Ciko, ya kan, Saprol, Gojal, tidur lagi dia, Rafli. Nah, kita kucing kecil begini, nyai-nyai biasain murah hati. Lagi bikin kali, lagi bikin apa itu namanya, lagi bikin apa tuh di rumah? Bikin apa misalkan nih? Nasi kepel misalkan nih, ya kan? Lagi bikin nasi kepel, bocah lagi pada main. Kasih tuh, kasih kepel, garamin, garamin. Garamin, kepel, kepel, kepel gitu kasih. Si Gojol doyan banget begituan. Yang penting dia mah makanan padat dia mah. Yang penting pokoknya aku ditelan sama dia. Insya Allah aku ditelan. Ya kan, kasih. Jadi yang begitu-begitu walaupun kelihatannya sepele, tetapi menjaga keistiqomahan kita. Bocah lewat, bocah kecil punya permen dua biji, kasih itu permen daripada tadi semutin kagak dimakan, ya kan, kasih. Walaupun sekecil apapun, dimanapun kita berada, niatin mau bagi sama orang. Walaupun pada hari itu ternyata orang yang kita mau bagi kagak ada, tetap pahala mau dapat. Jadi Jadi niatin kita mulai malam hari ini, niatin setiap hari bisa berbagi. Walaupun gak banyak, walaupun sedikit, atau walaupun banyak sekalian pun, tetap niatin. Kenapa? Biar kita ini menjadi orang yang terbaik di antara orang yang paling baik. Paham kira-kira? Pokoknya orang kalau udah sering sedekah udah pasti orang kaya dah. Udah mustahil miskin, udah mustahil. Udah mustahil. Paham kira-kira? Nah, kemudian selanjutnya satu lagi, ruwiya anhu sallallahu alaihi wasallam qal ni'ma silahul mu'minin as-sabru wad du'a. Dan diriwayatkan sesungguhnya Nabi besar Muhammad SAW telah bersabda, ni'ma silahul mu'minin, adapun paling bagus-bagusnya senjata orang mukmin as-sabru wad du'a, yaitu sabar dan doa. Senjata yang paling keren bagi seorang mukmin, yang paling mantap adalah sabar dan doa. Makanya santri, wirid jangan ditinggal sabar. Di situ ada sabar, di situ ada doa. Ya Rozak, ya Rozak, ya Rozak, ya Rozak. Allah Maha Pemberi rizki. Kita memuji Allah, pada dasarnya Allah tahu kita tuh pengen duit yang banyak. Muji Allah. Ya Rozak, ya Rozak, ya Rozak, ya Rozak, ya Rozak, ya Rozak. Sabar aja sampai muji Allah, ya Rozak, Allah Maha Pemberi rizki, Allah beri. Wah, udah mantep, udah puji Allah. Sallallahu alaihi Muhammad, sallallahu, udah sholawat aja. Itu doa. Kemudian dengan adanya kita istiqomah berwirid, satu doa, di situ pun ada kesabaran. Kita ngaji dari pagi nih, dari pagi lagi, dari habis maghrib udah persiapan. Isya kita berangkat sampai jam 11 kita beres, pulang nyampe rumah kadang jam 12. Sabar. Di situ ada senjatanya apa? Doa. Entar ibu-ibu entar akan kaget bahwa ternyata doa gua diijabah oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, ternyata ini doa gua dulu. Kalau dulu mau gue istiqomah ini doanya ini lebih ajib lagi kali Allah ngasihnya kalian. Begitu. Jadi terkadang doa kita dilambatkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk diijabah bukan karena gak diijabah, tapi waktunya belum pas. Nah, sampai menunggu waktu yang pas, jangan pernah kita tinggalin berdoa. Doa terus kita minta kepada Allah Subhanahu wa taala sambil terus kita bersolawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Neng-neng yang hari ini mengidam-idamkan jadi mendapatkan suami yang soleh dan ganteng dan ajib. Pokoknya makanya kalau perempuan sekarang mohon maaf walaupun soleh gak ganteng rada daogah. Rada daogah. Sama kayak laki-laki juga sama. Laki-laki juga sekarang nyari perempuan kalaupun dia soleha, alim, kalau rada-rada kurang tapi anu tidak sesuai seleranya ogah. Emang begitu. Makanya berdoa terus, minta kepada Allah sesuai harapan. Terus bagaimana? Sholawatin terus. Mudah-mudahan ntar ya Allah ngasih yang terbaik. Amin. Amin. Sempurna. Amin. Di surga Allah Subhanahu wa taala. Berarti mati ya dia. Iya, karena yang sempurna itu hanyalah bidadari. Yang sempurna itu hanyalah bidadari. Dan adanya bidadari hanya di surga. Kalau ingin ke surga harus mati dulu. Berarti kudu siap redo mati dalam keadaan membujang. Ya. Parah. Lah kalau ente nggak mau di dunia, kalau mau ngerasain nikmatnya dunia, ya harus menerima kekurangan. Ente meh kudu nerima kekurangan. Ente pada yang jomblo-jomblo terjombler, jomblo terjombloker ini. Termasuk yang perempuan pun sama, ente pun kudu siap nerima kekurangan. Tapi kalau yang menjadi yang sempurna, ya maka nunggu nanti almarhumah. Insya Allah itu baru mendapatkan kenikmatan itu semua itu. Bagaimana tampannya pria-pria di dalam surga. Mudah-mudahan kita semua diberikan kesabaran Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dijadikan orang-orang yang beruntung. Mudah-mudahan anak-anak kita dijadikan anak yang soleh dan soleha. Mudah-mudahan kedua orang tua kita diberikan kesabaran, diberikan umur panjang, sehat walafiat. Mudah-mudahan terus ditambah-tambah kemuliaannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan hati kita diberikan lembut oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan diberikan kesabaran dan keistiqomahan dalam berharap, berdoa kepada Allah, sehingga Allah akan memberikan harapan-harapan kita dengan harapan-harapan kita yang kita inginkan dengan rasa sukacita yang tidak kita impi-impikan. Amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Dan mudah-mudahan kita di sarang tawon ini tetap bisa terus istiqomah, dan saya pesan terutama buat saya pribadi, sabar, terutama kepada santri semuanya. Kalau pengen keren, sabar, syukur, sabar, syukur. Ambil dua ini. Kalau yang tadi pertama nggak bisa, ambil yang kedua ini. Kan dari 10 ini ambil salah satunya. Kalau dia 10 jadi wali kutub ya ente. Tapi kalau satu aja udah keren banget, udah cakep ini. Sabar. Makanya Lukman ajib, mau mantap ya kan, saya mau beli pasir, kata Lukman jangan bang, bayarin bang. Abang kalau perlu materialnya, kalau mau saya pindahin di sini bang. Saya jangan lu sombong amat men. Jangan lu itu dulu pokoknya, pasir dulu besok. Besok nambah lagi, tenang aja. Waduh, besok nambah lagi bang, jangan dulu. Aduh. Jadi ibu-ibu semuanya, saya lagi ngebenahin di pondok, lagi mau dibenahin biar bocor-bocor ini semuanya dirapiin semuanya. Jadi kalau ada rezeki, kalau saran buat jajan, buat jalan-jalan doang mah simpen, simpen. Lebih baik arahkan walaupun cuma 10.000, 20.000, kasih Lukman aja, kasih Lukman, karena dia yang punya material. Nah, dia yang punya materialnya. Pokoknya aneh ke dia buat jariah. Kalau kita sekarang punya duit cuma buat urusan-urusan dunia doang mah, ntar nyesel, nyesel. Sekarang mah udah bukan zamannya saya bilang. Jadi ini pesantren, wah kan nggak gini, bener emang nggak gini, gimana? Emang saya lagi nyari jalan aja dewek, lagi jalan dewek, lagi bikin iseng saya mah. Pokoknya mau nyampe langit, ntar pokoknya belum nyampe langit belum, pokoknya kalau belum pohon durian belum berbuah, belum berhenti pokoknya mana. Pokoknya pohon durian udah berbuah, terus pohon kelapa warnanya pink, terus rasanya rasa teh sosro, pokoknya terus untuk sarang tawon mah. Kecuali ntar udah punya pohon kelapa buahnya pink, sama rasanya kayak teh sosro, kemudian gue kayak orang gila ya. Terus sama pohon durian ya kan mau botol, ente mau yang pohon durian apaan mau botol? Kali mau mesen ntar. Ya kan, pokoknya kita ini terus jalan. Artinya kita mengikuti orang-orang mah kan pada donatur, pada berani main proposal. Kita mah enggak, bukan anti proposal bukan, atau nyalain proposal enggak. Tapi kita pengen dari kita, oleh kita, untuk kita. Jadi walaupun stepannya lambat, tapi keren, begitu, mantap begitu. Gimana sih? Gimana sih bahasanya? Gregetnya beda-beda. Oh iya, lu kan kalau ke atas gitu kayak ke surga dia mah. Orang sebesar pasir gua ya kan, gua gaya banget. Begitu. Lah tinggal jangan cuma mikirin pasirnya, kayak ditanya ngerokok kagak. Tanyain, jadi yang cuma pasirnya doang, sama semen yang tanya, tidak ya rokok, masih ada kagak itu? Habis men, buru-buru itu jangan sampai habisan. Karena kalau kehabisan rada-rada bahaya itu kan. Ya, mudah-mudahan semuanya berkah oleh Allah Subhanahu wa taala. Saya pesan kita bikin bahagia aja, masalah kita banyak, semua itu masalah ujian buat kita. Yang penting hati lempeng, ingat setan akan gampang masuk kalau kita galau. Tapi kalau banyak masalah tetap kita ingat ke Allah, ingat ke Rasulullah, setan susah masuknya ntar. Jadi tetap masalah kita akan menjadi ladang pahala buat kita semua. Mudah-mudahan kalian semua diberkahi Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan kita dibanyakin rezekinya, dibanyakin rezekinya, dibanyakin rezekinya yang halal, yang barokah, yang banyak dan yang mudah untuk membantu perjuangan kita, membantu perjuangan daripada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dan untuk mempersiapkan kita menulis sejarah untuk generasi yang akan datang. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Wa qala Sayyidi Syekh Abdul Qadir Jailani Qudus Sirah, wallahu a'lam bissawab.